A Ken Msonda, akulu amene amayankhula pa zinthu zosiyanasiyana za ndale ya komanso mneneri wa chipani cha MCP, mkulu ameneyu akuti iyeyu akulandira ma call, akulandira mafunso ambiri kuti sanapite bwanji kumaliro. Ndiye akufuna akuti iyeyo ayankhe, akuvomera kuti kumaliro kusindinapite, komano akufuna nayenso akuti afuna ayankhe. I don't know ngati zili zoona kuti ena akumfunsabe zakumalirozo, sindikudziwa, koma akuti iyeyo akubwera ndi ma answer, mayankho oti inuyo simudzafunsanso kuti why a Ken Msonda chitototo chitolilo akuti iwowa sadapite kumaliro. Guys, tiyeni timumvetsere. Atsogoleri mwa Ambuye, m'bale wanu atsogo Honorable Uncle Kemso, village headman Katolitoli. Poyamba ndithokoze kwa nonse amene mumandichita follow pa ngozi imene yatichitikira ngati dziko, ngati anthu, pakutayika kwa amene kwa ine anali ngati mzukulu wanga in the media fraternity, ndipo iye amanditcha ineyo kuti ankolo, monga mmene ambiri atolankhani amanditchulira, Uncle Kemso, atsogo, mfundisi, village headman Katolitoli. Kore kuti tiyamikire kuti ambiri munali ndi chidwi, monga mmene makhala ndi chidwi ngakhale kwathu kundaleku komanso zochitika zina, kuti ndikapanda kupezekapo mumafunsa kuti munali kuti, bwanji simunabwere, bwanji simunapezeke. Mafunso amenewo ndakhala ndikuyankha, ndikuvutikana nawo. Zochitika za kuchipani simukupezeka, maliro akuchipani simukupezeka, misonkhano yakuchipani simukupezeka. Panonso ndi funso limene ndavutikana nalo kuyambira dzana, pamene Mulungu mkufuna ndi kuchikondi chache anayitana mzukulu wanga, mmodzi mwa atolankhani amene kwa ine ndinakhala naye close kwambiri, moti ngati pali ena amene akhuzidwa ndi kuchoka pakati pathu kwa the veteran journalist Brian Banda, ndiye ndineyo atsogo Honorable Uncle Kemso, village headman Katolitoli. Koma ndati ndiyankheko pang'ono kapena ndiwunikire pang'ono za mafunso ambiri amene mwakhala mukundifunsa kuyambira tsiku limene uthenga wachisoni udamveka, komanso lero mafunso akubwerabe, nkhawazo kwa ena zikubwerabe lero pa 11. Ndedati ndiwunikire komanso ndiyankhe mafunso amene ndimapeza nawo, ndiokuti kodi mupita kumaliro? Tsiku la malirolo mwakhala pati? Mwabwera kumaliro dzulo pa 10 poyika muli pati? Kodi mwabwera kumaliro lero mmene kwachera? Ndalandira mafoni oposa 20 ofunsa maliro anayenda bwanji, kodi munapita kumaliro? Ndedati ndiyankhe, ayi, sinnapite, ayi, sinnapite. Amalawi, tiyeneka kusintha kaganizidwe, tiyeneka kusintha kaganizidwe, chifukwa ena kusapita kuzochitika za chipani, kusapita kumaliroko kapena kusapita kuchalichi umakhala ngati mlandu. Atsogo, sindakuoneni, munali kuti, chifukwa chani, pali chani? Ayi, nkhani tu ya maliro, chimene meneka kuziwa nchonena kuti kukhuza maliro kapena chisoni saumirizana. Ndibwereze, kukhuza maliro, chisoni kapena kupita ku maliro saumirizana, ndipo sumapita ku maliro chifukwa kuti ena apita, sumatengera chifukwa chakuti gulu lapitako, ayi. Pamakhala zifukwa zosiyanasiyana zimene anthu sapezekera ku maliro, zimene anthu sapezekera zochitika zachipani, zimene ineyo sindinapezekere ku maliro a Brian Banda, zimene ine sindikumapezeka ku zochitika zachipani. Tikambe za maliro. Amalawi si onsetu amene amapita ku maliro amene ali achisoni. Ndibwereze, si onse amene amapita ku maliro ali achisoni. Anthu amapita ku maliro pa zifukwa zosiyanasiyana. Ena amasowa kopita, kumakhala ngati kotayirako nthawi. Ena konko amafuna akaone zibwezi. Ena konko amapita kuti akabe. Ena amapita konko kuti akaone kodi ndi ndani munthuyo. Ena amapita konko kuti akaone kodi munthuyo amakhala pati. Ena amapita akaone anali wokwatira, nanga mkazi wake ndi ana ndi ati. Enanso amitima ya usatana amapita akaone wafadi. So si onse amene amapita ku maliro kuti amakhala achisoni, ayi. Ndibwereze, sikuti chifukwa chigulu chinapita nde ine sinapite chikhale chifukwa, ayi. Inetu musayiwale, sinimasatira gulu kuti poti chigulu chikutero nane ndipange, ayi. Pokapoka ngati chigulucho chikusatira Ambuye Yesu mwana wa Mulungu wa moyo, ndiye ndimachisatira, koma sindimatengeka ndi gulu, ayi. Ndiye inu amene ukhala ngati mlandu kuti bwana simunapite, kunatani, aa, timakhala mdzina zochita atu. Sikuti timangokhalira za ndale, kukacha basi tikhalire ndale, ayi. Timakhala mdzina zochita, sizoti kukacha basi tikhalire maliro, ayi. Timakhala mdzina zochita, sikuti kukangocha kuyambira mmawa mpaka dzuwa kulowa tikhalire tikupemphera, ayi. Nthawi timayigawa. Ndechonde ndapota nanu, bwanji ndipume. Maliro anachitika, timati Mulungu anatipasa, Mulungu watenga, lilemekezeke dzina lache. Moyo uyeneka kupitirira. Ena tukumaliro sikuti amapita kuti amafuna, ena imakhala kuti ali pa ntchito ndi ala atenga ma allowance, ndiye kupita kumaliro kusikuti kupita kuti akalira, ayi.